Николай Доможаковтың адынаң Национальнай библиотека чыл сай хакас тілінің кӱні алнынҷа хығырығҷылар аразында марығ иртірібісче. Сыйыхха чапсых книга тимнеп салча. Археология чылында чиңісчі саблығ учёный Леонид Кызласовтың «Пурунғы Хакасия» киндезі читірілген. Аның алнында хакас-орыс сӧстік пирілген. Пӱӱл республикадағы библиотека пазох ойын чарлабысты. Пістің ындығ ойын пасталған 2018 чылдаң сығара. Чыл сай хайдағ-да кинде піс пістің хығырығҷыларға сыйлапчабыс, я. Ол группа пістің Национальная библиотекада ВКонтакте группа пістің, кем андар кірче, олар вот пу ойында ойнапчалар. Пу чыл пістің ойналча мындағ кинде «Хыйға сӧс», «Мудрое слово». Мында 1000 азыра сиспектер, сӧспектер. Хыйға сӧсті полған на кізінің холға киріп алар оңдайы пар. Аның ӱчӱн ВКонтакте сообществоға кіріп, андағы искірігні тарадарға, постың кӧңнін искірерге киректелче. Чиңісчі ады 4 сентябрьде пілдістіг полар. Анаң олох кӱн Национальная библиотека хакас кафедразынаң чӧптезіг идерге пӧгін салған. 5 сентябрьде тізең хакас диктантын иртірер. Пу чӧрімге позының туразында ӱс орын позыдар. Пос тілінең пілізін сыныхтир сағыс-кӧңніліг кізілер саны хозылып ла одырча. Кӧңнілері кӧдірче пу диктант паза посты чарир сыныхтабызарға, хайди син пілчезің хакас тілін, хайдағ алҷаастар синің пар, хайдағ чоғыл. Сыйыхтар чахсы пирілчелер, я, пістің вот диктант пасчатсалар. Паза чылдаң чылға вот диктант пазары, мин сағынчам, кибірге кіріп парар. Хазнада аймах диктанттар иртірілче. Национальная библиотека хакас тілінің кӱніне адап мындағ чӧрімні чуртасха кир салғаны уғаа махтағлығ. Наталья Табакова, Дмитрий Симонов, хабарларға.